saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Matukũ 8 ma mwei wa katano, mwakanĩ wa 2026, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa matusi ama kwa kazi? Si mnachagua kila mtu na kazi yake? Ruto kũendeea kũvũthĩĩsya ũlei, aiweta maendeeo nĩmo meũmũtũnga kĩvĩlanĩ. Tunahitaji support yenu kwa sababu hii policies tunaendeleza ni za watoto wetu wote Kenya mzima. Minista wa kĩsomo Migosi Ogamba kwenda ene ianda kũkwatĩanĩa kwaĩlya masomo. Mbeũ isu nĩtũvandaa mbemba, tũkavanda mboso, tũkavanda nthoko, na tũyonaa mwĩkalĩle na ndwĩsa ũthũkũma kĩvalũa, tũthĩnaa mũno. Wasisya nzũũ mĩũndanĩ, sio vata mũndũ ikasua. Ene nthĩ ma Mũumonĩ kũya Mbooni kwenda KWS kũmavetangĩa nthang'wa ila syũmanangĩa malĩu mĩũndanĩ. Sheria zote zipo ambazo zinasisitiza kwamba punda watumike kwenye kazi, lakini sasa iwe kuna hili jambo, hapana, hatutaitikia. Na ene nthĩ Kitui kũvundĩw'a ũndũ wa kũsũvĩa ĩng'oi vamwe na kũtetheesya kũkitana na ũthĩnzi wayo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, President William Ruto ethĩĩtwe aiweta ta wĩkĩte maendeeo matonya kũmũtũnga kĩvĩlanĩ ĩngĩ 2027. We nũkwĩtĩkĩlana nake? President William Ruto ethĩĩtwe aiweta ta wĩkĩte maendeeo matonya kũmũtũnga ĩngĩ kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ wa 2027. We nũkwĩtĩkĩlana nake? Ũtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaendeea kwĩkũnĩa maleve nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo ĩla ũtwaĩĩsye Nyahururu, kauntinĩ ya Laikipia, vala waendeea kũthingĩlĩla kana atongoi ma ũlei mai na ũndũ mekĩte matonya kwony'a mwene nthĩ. Aineena ĩtina wa kwambĩĩsya waki wa kĩsese kya Huduma kya Doldol na kũsisya waki wa nyũmba sya thooa mũnini mũsyĩnĩ wa Nyahururu, President Ruto nĩwendaa Akenya maiketĩkĩle ũteti wa ũkavila na ũteti ũte na ũtethyo kwoo. Annet Mumo nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Laikipia mnasemaje? Ũteti na ndambũka ya maendeeo ya President Ruto ũmũnthĩ amyelekelya kauntinĩ ya Laikipia, na vala weethĩwa aivingũa mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo, aitũmĩa ĩvuso yĩĩ kũendeea na kwĩkũnĩa maleve na kũvũthĩĩsya avingani make, ala waweta ta mate na kĩndũ kya kwony'a Akenya kĩtonya kũtuma masakũa ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Mimi nawauliza, wale wanajaribu kushindana na mimi, wapi kazi yao? Wapi shule wamejenga? Wapi soko wamejenga? Wapi barabara wamejenga? Wapi affordable housing wamejenga? Wako na kazi? Si ni watu ya fitina? Si ni watu ya ukabila? Si ni watu wa chuki? Mimi nawauliza, si mulinichagua nifanye kazi? Si mulinichagua nijenge barabara? Si mulinichagua nifanye affordable housing? Nipange mambo ya matibabu? Nipange mambo ya afya? Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyahururu, watu wa Nyahururu, Munasema niendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Aineena na ene nthĩ, President Ruto nĩwathuthya ene nthĩ ma Nyahururu na Akenya onthe maiketĩkĩle ũteti wa ũkavila na ũte na mũvango o na ũmwe. Wangekuwa wana kazi, si wangekuwa wametuambia kazi yao ni gani? Na watakuja hapa, hakuna kitu watawaambia. Hawajui kupanga barabara, hawajui kupanga affordable housing, hawajui kupanga kilimo. Watakuja waambie Kasongo, one term must go. Finish. Sasa hiyo Kasongo, one term must go inaweza kubadilisha maisha yako wewe muungwana? Msikubali watu ambao hawana mpango, hawana ajenda, hawana sera, kutuletea matusi, kutuletea ukabila, kutuletea chuki na kuharibu nchi yetu. Mũnini wa President Kithure Kindiki, ũla eatĩanĩe nake ndambũkanĩ ĩĩ, nake nĩwakũlya ene nthĩ mamũkwate mbau President Ruto ũthũkũminĩ wake, aimũweta ta wĩkĩte maendeeo maingĩ. Niko na swali. Nyinyi munataka viongozi wa kuwafanyia kazi ama mnataka matusi? Ni kazi ama ni matusi? Ni barabara ama ni matusi? Ni masoko ama ni matusi? Huyu Rais Ruto aendelee asiendelee? Nake minista mũveanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩwooneka kũvũthĩĩsya mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, aiweta kana tiwe mwana wa Mau Mau e weka na kana ndatonya kũtongoesya Akenya. Vijana ya Mau Mau ni wengi. Pale Meru kulikuwa na General Baimungi. Pale Meru kulikuwa na General Ko. Pale Embu kulikuwa na Mwariama. Kulikuwa na General Kubu Kubu. Hao wote ni majenerali wa Mau Mau na wako na watoto. Mtu mmoja asije akatutisha hapa katika kona ya mlima, ati akisema yeye ni mtoto ya Mau Mau. Profesa Kithure Kindiki ni mtoto ya Mau Mau. Mheshimiwa Rais Ole Somoi kutoka kule mambo ya kona ya Rift Valley ya Nandi, pia yeye ni mtoto ya Mau Mau. Watoto ya Mau Mau ni wengi. Niseme nisiseme? Kwa hivyo muanze kushtuliwa hapa na mtu mmoja ambaye ana sera, haelewi maneno ambao serikali inafanya, mtu ambao alifukuzwa kazi, waende nyumbani wasiende? Ndi livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Minista mũveanĩ wa kĩsomo va nthĩ ya Kenya, Julius Migos Ogamba, nĩwenda atongoi na ene ianda kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa vamwe kwaĩlya matambya ala silikalĩ yosete kwondũ wa kũete kĩsomo kĩthĩanu isionĩ syonthe. Ũneeni wake ũyongelwa vinya nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kangundo, Fabian Muli, ũla wenda mũvĩa wa kĩsomo kwongela kĩthito na kũkĩlya kĩsomo mbeange va nthĩ ya Kenya. Aa maneenea kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Mbilinĩ Kangundo kumaasya mũtũtia Profesa Raphael Mũnavũ maimũkatha ta eĩ na kĩthito kĩnene kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo va nthĩ ya Kenya. Mboni Mũtĩsya nĩevikĩte ku. Julius Migos eweta kana no nginya ene ianda vamwe na atongoi methĩwe maikwata mbau maũndũ ma kĩsomo isionĩ syonthe sya Kenya, kũtetheesya mawatho kana maũndũ ala silikalĩ yalanĩtye kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩla. Ile what we need from you is support. Tunahitaji support yenu kwa sababu hii policies tunaendeleza ni za watoto wetu wote Kenya mzima. It is for the whole country. So before you dismiss, before you say there's something else better that is coming, assess about what we are doing and where we have come from. And in that manifesto, in the education sector, there was a provision they requested or they indicated that for us to ensure that the gap in the education sector is filled, we should employ 116,000 teachers. Currently, we've employed 100,000 teachers, with 16,000 teachers going to be employed between now and next year. Ĩngĩ aiweta kana mbee wa kwathana maũndũ angĩ ĩũlũ wa maũndũ ala silikalĩ ĩkĩte, nĩwakany'a atongoi kwĩkĩa maũndũ ma kĩkavila kana kĩmbaĩ nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo. Ukifanya argument, wewe sema labda ungekuwa ni wewe, ungeemploy watu 300,000. Lakini sio majina, sio, you know what I'm talking about. Let us argue on issues, on ideas, on agenda. If your idea is better, it should give rise to the best idea. But don't argue on the basis of because I'm this tribe, because I come from this village. With discussion, with guidance, with support, with collaboration, we can move this country to the highest level. And that's what we are doing as a government. So we need your support. Tunahitaji support yenu. Ũneeni ũyũ ũendany'a na mũyumbe wa kĩlungu kya Kangundo Fabian Muli aikũlya mũvea wa kĩsomo kwĩthĩa kana kĩsomo nĩkyaĩla isionĩ syonthe sya Kenya. Tafadhali, my friend, president working so much to do this country. Jaribu sana ukuje tu whip hawa watu kwa sub-county education. Let's whip the education of this country. Tuko na professors, this is our proud to have our professors. But this country, the way it's going, watu wengi ni drop sana. We need to come up with a system. Pia tuangalie wale vijana waliacha shule from standard 8, wale waliacha kwa form 2, the way we can do to upgrade them wa fit to the market of this country. When you have somebody as knowledgeable as Professor Munavu, the contributions he makes in the country are not contributions limited to the village, for example, where he comes from, that will continue to implement the reforms that were set up through the Presidential Working Party, which he chaired, to ensure that we have a very strong education system that is ready and capable and competitive in the global stage, because that's what the kind of money was. Kuma Kangundo kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ ma ndũa ya Mũmonĩ na ala matwaanie na mũtitũ wa Mũloonĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni nĩ kũya kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS mavetangĩe nyamũ mũthemba wa ntheũ kana nthang'wa na ila syĩthĩĩtwe imanangĩa syĩndũ syoo mĩũndanĩ. Ekali aa measya kana ta methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ ya kũia mĩũnda yoo, mayumbũla kana lĩu woo wavĩtw'a nĩ sua ndũvĩtaw'a nĩ ntheũ. Titus Makau na maũvoo asu. Ene nthĩ ana ala matũanie na mũtitũ wa Mũloonĩ maweta ntheũ ita syĩthĩĩtwe iithokea mĩũnda yoo na kũmanangĩa lĩu ũtanamba kwĩana, na kũmatia mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa kumana na ũtalo wa ntheũ kũendeea kwingĩva mĩũndanĩ yoo. Tũtũanĩe na mũtitũ wa Mbooni vaa Mũloonĩ, na kĩsio kitũ kĩtawa Mũumonĩ, vala ngumo ya mũtitũ wa Mbooni wambĩĩe. Na nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mũnene vyũ wa ntheũ. Twaĩma mbemba sitũ, ntheũ iyũka syambĩĩaa ũkaa syavandwa, na ũndũ sianĩte nĩw'o siĩte, ĩndĩ syamesya tũnyalulĩ iitũlanga. Na ĩndĩ syĩya mbemba ũkethĩa syaya ta iwa. Wasisya nzũũ mĩũndanĩ, sio vata mũndũ ikasua. Na mboso nĩ ũsua. Na yĩla twamina kũvanda, ndwĩsaa kuma vau, o na vai vandũ wĩsa ũthi, o na ũteũthũkũma nĩ kũthĩna mũno, nĩkwĩthwa yu kĩu wavanda ũtakĩkethete, ndyĩsa ona mũuo. Yu aa maitũ meumbũla kana nĩmethĩawa na wia wa kũvithũkĩwa nĩ ntheũ ii kavindanĩ kala mathi kũia mĩũnda yoo, na vala malasimĩkĩte kũthooa vanda nĩ kana kwĩsiĩĩa, o ũndũ ũmwe na kũia mĩũnda yoo. Mayumbũla kana nĩmaekie kũthi ũthaithinĩ nũndũ wa kũnyamaaw'a nĩ nyamũ ii. Ntheũ isu nĩtũvandaa mbemba, tũkavanda mboso, tũkavanda nthoko, na tũyonaa mwĩkalĩle, na ndwĩsa ũthũkũma kĩvalũa, tũthĩnaa mũno. Mbemba, ntheũ isu siendee na ũya mbemba sitũ na nzũũ, na tũikwataa kĩndũ, na ndwĩsaa kũthi vandũ, ona twamũkaa 12, na tũkasĩsaa ĩnũka wĩoo o saa 12. Nũndũ kuma kwakya vai vandũ tũendaa, kwendaa ũtuka twĩ mĩũndanĩ, na wĩsa ĩthĩa tũitonya ũmantha. Tũkaĩma, tũkakosa kĩndũ tũkwata, na tũiũthi wĩanĩ. Kĩlĩko kitũ kĩ mĩũndanĩ. Yu nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ ĩmavetangĩe ntheũ ii. Ndiĩkaĩla KWS ĩtwĩtaane na nyamũ ii siũtũĩĩa kĩla kĩndũ. Nĩkũlya silikalĩ, mũke mũtũvetee ntheũ ii, itũthĩnĩtye mũno, ona tũikethaa kĩndũ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma mũtitũnĩ wa Mũloonĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kumana na ngusanĩsyo sya itheka kĩlĩonĩ mbunge kya Mavokoni ila syĩkinyĩte kwa ilungu iasa, Ekali ma kĩsio kya Mũlinge Scheme, kĩla kĩ wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau, nĩmekaĩla silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmetana na mũtandĩthya ũmwe, na ũla meũweta ta wĩ na mũvango wa kwosa kĩtheka kyoo kĩla mekalĩte kuma mwaka wa 2016. Ekali aa meelesya ta mataanengwa notisi ya kũthama, na yu mũtandĩthya ũsu ta ũendee na kwĩkĩa wiio wa ũkũta kũthyũlũlũka nyũmba syoo vate na makwatĩanĩo maĩlu. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ. Ene nthĩ aa melesye kana methĩĩtwe mekalĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Mũlinge Scheme kwa ĩlungu ya mbee o na myaka 10, na yu mena kĩũũyũ kĩnene nũndũ kĩtonga kĩmwe kyambĩĩisye kwaka ũkũta na kũtilany'a itheka syoo katĩkatĩ, ũndũ ũla ũendee na ũmaia mũisyonĩ wa nyũmba syoo kwiĩwa na kũvetangwa. Silikalĩ tũtetheesyei, twĩkalaa vaa, twateeiwe mũũnda, na tũkililye tũilyĩ kũũ twooka tweekĩĩwa ũkũta katĩ. Yu twĩ vaa tũkyanganyĩkĩe, ũsu kũu twĩ vaa twĩ stranded, ona syana iendaa sukulu, na tũyĩsĩ twĩĩka ata. Silikalĩ tũtetheesyei. Tũitetheew'e mwa na tũyaanewa notice, tũyaaĩka ata mwa, silikalĩ tũtetheesyei. Tumeuziwa mashamba na hatujui tuanze wapi na Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala meekaĩla mĩvĩa ya silikalĩ kũlikĩla katĩ na kũmatetheesya, mew'ĩte kana o na kĩthito kyoo kya ũtũmĩa nzĩa sya mĩao nĩkĩvw'aa ũkũthangũka, nũndũ ethĩwa ũkũta ũũ nũũmina kwakwa, nĩvatonyeka ikavetangwa mĩtũkĩ. Nikiona hii ukuta, hata nasikia na tense, by the way. Tulikaa huku juzi, tukaona tinga zimekuja, tukaona tumeanza kuwekewa mitaro. Tulikuja huku 2017. So mahali imefika, tumejaribu ukuta isimami na bado sisi tuko ndani. Hatuoni msaada. Mahali imefika, hatujui tunaenda wapi na watoto wetu. Hawaendi shule, sisi wamama hatukuli. Wengine wanahara, wengine wameanza kubleed, wengine leo wamefaint. Hapo ndio tumefika. Hatujui tunaenda wapi. Yaani, nimechanganyikiwa, tusaidiwe tu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ maũvoonĩ meũkonia ngusanĩsyo sya kĩtheka nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma Tungutu nĩ Kitui Central nĩwĩkaĩla minista mũvĩanĩ wa itheka Alice Wahome kwa mĩtũkĩ kũlikĩlĩla katĩ na kũmeta na kũatĩanĩa na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩla meũweta ta kĩũteewa ũvathũkanu na mĩao nĩ ũmwe wa andũ ma mũsyĩ aitũmĩa mathangũ ma kyatĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Malũnĩ, Tungutu kya ngwĩthĩo ũthũĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ nĩwaendee na kwĩĩa minista wa itheka silikalĩ nene Mũandũ Alice Wahome ametane na ĩtambya ya kwenda kũvenwa kĩtheka kyoo kya ũtiĩwa nĩ mũndũ ũmwe wa mũsyĩ woo na ũla ũsyaanĩw'e nĩ inyia woo mũtũtia, na ũla waalyũlĩte documents sya kĩtheka kuma kwa masyĩtwa ma ũmae woo na kwĩkĩa masyĩtwa make, no kana kũthoosya ateũkũlw'a nĩ mũndũ wa mũsyĩ, kĩndũ kĩla mũsyĩ ũũ waleana nakyo. Meiweta kana inyia woo ena haki ya kũkwata sehemu ĩla wanengiwe nĩ ũmae woo e thayũ myakanĩ ya 1970, vala sehemu ĩsu ĩnathooisw'e kĩlungu nĩ ango ũsu na kwenda kũmokĩlya kya vinya vala matũĩte. Nũkĩte kũũngama na syana sya mũkũũa, anengie mũkũũa kĩtheka wĩ ĩthake. Ĩthake Maĩthĩ wa Ngilu anenge Meli Mũkii kĩtheka. Oke, na nĩvo meewe asyaĩe syana syonthe vaa. Na nĩngũseng'a, veetw'ĩka ve na mũndũ ũkie kũtewa kĩtheka kyu, ambapo ve na mwako, mũkũũa nĩvo ũthikĩtwe, ve na mũka mwana, ve na kana ka mũsũkũũe, mathikĩtwe vandũ vu. Na vandũ vu nĩvatetwe nĩ brother witũ. Mũsyĩ ũũ nĩwombola kana ango ũsu woo athooetye sehemu ĩmwe ya kĩtheka ĩla matwĩe na kũmatiĩa o vala matũĩte, vala inyia woo wanengetwe sehemu ĩsu nĩ ũmae woo myakanĩ ya 70, vala maweta kana ũla ũthooeiswe kĩtheka kĩu anengetwe title deeds ya wangangany'a, vala maweta kana vai mwanya wake wa kwĩsa ũtũa kĩthekanĩ kĩu. Hata Mama Amina ule amenunua hapa, amekuwa, Amina Mohamed, amekuwa akiongea na kiburi, juu simu tu akiwa Nairobi ndio anawekelea OCS, OCPD, tunashtuliwa. Hii nakwambia, hii haki yetu hatutaachilia. Pesa yako ni kama imeenda. Juu hii document, hiyo title deed, venye tumeona imepangwa, ikifuatiliwa kwa ukweli, sio ya haki. Kwa hivyo, hata wewe tunakuonya, vumilia, koti iamue, juu hii maneno yote tumepeleka kotini, tuko na lawyer na anaishughulikia. Mũsyĩ ũũ wĩweta kana wĩthĩĩtwe wĩtishwa nĩ maovisaa ma volisi, meiweta ta mo maũtũmĩka kũmathoesya wia, no kana kĩtheka kĩĩ kyoswe mavindĩtye, kĩndũ kĩla matũla mũtĩ ovisi wa itheka vaa Kĩtui kwa kũtũmĩka kũtwaĩĩsya wangangany'a wa kũseũvya mathangũ ma kyeti me itheka. Tukiishi hapa, wakati mama yetu alitoka mahali alikuwa amelala na tukaletwa hapa. Tumekuwa tukiishi hapa, tukilima kwa hii shamba na tukikula hapa. Mpaka hata bibi yangu aliaga 1999, tukampumzisha hapa. Na tukaendelea kwa serikali, tukaletewa court order ya kwanza tuhame. Uncle yetu akiwa ameenda amechukua makaratasi kujiita yeye ndiye babu yetu. Alafu baada ya hiyo kukawa na kesi kotini, akapatikana na makosa ya kwamba hakuwa amefuata njia ile inaofaa ya kuchukua hiyo makaratasi. Akaambiwa arudi afuate njia ile inafaa kuchukua makaratasi. Lakini kurudi tena hakufanya vile aliambiwa na koti. Alirudi akafuata tu njia zake, akachukua tena makaratasi, akajiita shamba ni yake. Na akaanza sasa kuuza shamba. Part ile ilikuwa yake akauza yote. Na sasa amekuja mahali tunaishi, mahali tumelelewa. Tumestukia ameuza na watu wanakuja kusema wana fence. Yu menda Minista Alice Wahome amulĩke ũthũkũmi wa itheka wa kaunti ya Kitui, na ũla maweta ũthũkũmi wao ta wĩna kĩvindu kĩnene na kwenda kũvinyĩa ala matena ũkwati. Tukienda wapi, pesa imepatiana kwa kila ofisi. Kwa hivyo tunaomba kwa Alice Wahome kama nini, CS wa Ministry of Lands. Hii document juu tumeiona imeandikwa December tarehe 8, 2025, na ameuziwa hapa this year mwezi wa 3. Tunashindwa hiyo document imetuhangaisha hapo hivyo imetoka wapi? Kwa hivyo tunalilia serikali kupitia Alice Wahome, CS wa Lands, atusaidie kama mama juu tumeteseka sana. Hata DCIO Nairobi, juu hata ma DCIO hapa wamekuwa wakitupeleka hivi. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twĩ na wĩkwatyo kana mũsyĩ ũsu nũkwata aki. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, President William Ruto ethĩĩtwe aiweta ta wĩkĩĩte maendeeo matonya kũmũtũnga kĩvĩlanĩ 2027. We nũkwĩtĩkĩlana nake? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, eka vyũ, vai maendeeo mekw'o ma Ruto wĩkĩte ene nthĩ. Kwanza, kũũ kwitũ ĩvinda ya siasa 2022, ookie atũkenga nũkũtwĩkĩĩa lami kuma vandũ vetawa Kabaa mbaka Mbiũnĩ. Ĩndĩ ndaaĩkĩa mbaka wa leo. Eĩtwa Dickson Ngemu kuma kwa Motia. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV aiee, kethĩwa ve ũndũ wĩkĩte nĩ kawaida, nũndũ nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ. Akalate kũmina 2027 enũke. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩ Philip Mũlĩli wa Kalawani. Ũsumbĩ wa serikali yake wĩna thĩna mwingĩ wa ngalama sya ũsũvĩa mwene nthĩ. Ũngĩ akasya, Ruto ndesa kũsyoka ĩngĩ. Nĩ Striker kuma kũya kwa Mwaura. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, nĩtũkũendeea ũsisya maũsũngĩo maku. Tũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto nthĩnĩ wa ũneeni wake wa kwasya kana nĩwĩkĩte maendeeo matonya kũmũtũnga ũtongoinĩ 2027. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na ĩngĩ Wathanthatũ maitũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthenya ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthenya ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthenya na nĩ wa Nthenya Herbal Clinic. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Nĩwĩthĩĩtwe ũthiũkĩte ũimantha ũiiti mwaĩlu, ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center nĩtũetie ũiiti vakuvĩ naku. Ekali ma Makueni, wa kwambĩlĩlya wa matukũ 4 mwei wa 5, twĩkomanĩa vaa Wote, kĩliniki kitũ kĩla kĩ vaa Rubis Petrol Station. Wa kelĩ wa matukũ 5, tũkomanĩe Emali, kĩliniki kitũ kĩla kĩ vaa Equity Bank. Wa katatũ wa matukũ 6, twĩkomanĩa Makindu, Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 7, twĩkomanĩa Machinery, kanisanĩ wa Baptist Church. Wa katano wa matukũ 8, twĩkomanĩa Kibwezi, Kibwezi East View Hotel. Na wa thanthatũ wa matukũ 9, tũkeethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Ekali ma Mwingi, twĩkomana wa katatũ wa matukũ 13, vaa Jamlis Hotel, na wa kana wa matukũ 14, twĩkomanĩa Kitui, Parkside Villa. Ũka wĩkwatĩe ũiiti wa ndawa natural itaingwa side effects. Neena na ndakĩtalĩ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kwĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũmanyĩthye nao nĩ vilingi wa maũvoo. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũtanĩa ĩng'oi nthĩ yonthe. Ngwatanĩo ya Caritas Kitui nĩyambĩĩisye kana yĩ mwamba na ngwatanĩo ya Brook East Africa ũndũ ũmwe na silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩmatwaĩĩsye kyathĩ kya kũtanĩa na kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kũsũvĩa mang'oi na kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩsu ya Kitui kũya sokonĩ wa Ngutani, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua. Maineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, atongoi ma ngwatanĩo ii nĩmakathĩĩa vanene mũthenya ũũ, maiweta kana ĩng'oi nĩ nyamũ ya vata mĩsyĩnĩ kwa kũthũkũma mawĩa maito na kũvetanga ũkya nthĩnĩ wa mĩsyĩ isionĩ sya ndũanĩ. O na wĩ o vo, atongoi aa nĩmakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa ĩng'oi na kũkitana na ũthĩnzi wayo, mayathana kũkwatana kwa vamwe kũkitana na ũthĩnzi wa mang'oi kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Osea Kĩmanzi na maũvoo asu. Mũthenya wa kũtanĩa ĩng'oi nthĩ yonthe kauntinĩ ya Kitui watwĩwe sokonĩ wa Ngutani Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, na vala aineena Florence Ndeti, Director Caritas Kitui, waweta kana ĩng'oi nĩ nyamũ ya vata mĩsyĩnĩ, nake Doctor Raphael Kinoti, Regional Director wa Brook East Africa, aiweta kana ĩng'oi yĩthĩtwe mũio wa kũvetanga ũkya mĩsyĩnĩ na kũthũkũma mawĩa kĩvathũkany'o. It is a commitment to protecting livelihoods, promoting human dignity, strengthening household and community resilience, and advancing sustainable development for present and future generations. Collective responsibility and decisive action today will help build stronger, safer, more inclusive and more resilient communities tomorrow. Kupitia kwa huyu mnyama, wananchi wetu hali yao ya maisha iweze kufanya nini? Kuinuka. Hilo ndilo lengo letu, kwamba kupitia kwa mgongo wa punda boma zetu ziweze kuinuka, watoto waweze kwenda shuleni, watu wapate maji manyumbani, wapate lishe kule manyumbani. Hilo ndilo lengo letu kama shirika la Brook. Na kwa hivyo tunashukuru sana kwa siku ya leo kwamba O wĩ o vo, Doctor Raphael Kinoti aiweta kana me mwamba na ĩshirika ĩĩ ya Caritas Kitui nĩmaĩtĩkĩla ũthĩnzi wa mang'oi na ũla ũsyokeie sokonĩ wa Kithioko kũendeea, maiweta kana no mbaka syĩko ii ithele kauntinĩ ya Kitui. Ama ile promise ambayo tunataka kuweka kama Brook ni kwamba tutasaidiana nanyi na tutasaidiana na shirika la Caritas, na waulize serikali swali, kwa nini shughuli hii haramu inaendelea mbele ya macho ya wananchi na inaonekana? Sisi ni nchi iliyo na nini? Na serikali, si ndio hivyo? Na kwa hivyo hatuwezi kukaa kana kwamba ni nchi ambayo haina serikali. Sheria zote zipo ambazo zinasisitiza kwamba punda watumike kwenye kazi, lakini sasa iwe kuna hili jambo, hapana, hatutaitikia. Kama mashirika yasiyo ya kiserikali hatutaitikia, wananchi wamesema hawataitikia, na hilo ninataka nitangaze mbele yenu, halitaendelea pale. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa County Commissioner sub kauntinĩ ya Mĩngwani, Rukia Chicheti, aikũlya ene nthĩ kwĩthwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsũvĩa ĩng'oi, aiweta kana ta mũvĩa wa ũseseei nĩmekũĩkĩĩthya kana syĩko sya kũthĩnza mang'oi o ũndũ ũmwe na ũtandĩthya ũte na mathangũ ala maĩlĩte nĩwathela. As a security team, We are doing our best in terms of intelligence. We do normally our operations in terms of intelligence-led operations. It is not about a unit as a household. It is not about a single entity. This is a collective responsibility. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa sokonĩ wa Ngutani, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Atongoi nĩmendekaa kwĩthĩwa mayĩkĩa syĩkalo sya wosany'a wa mawoni kana public participation, kũkonya mĩlati ĩla mekwenda ya maendeeo mbee wa kwambĩĩa kũthũkũmĩthya mĩlati ĩsu nĩ kana kũĩkĩĩthya mĩlati ĩsu nĩyatethya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ũũ waneenwa nĩ ũmwe wa atongoi ma amwaitũ kuma kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Mwelũ Mwandĩkũ, kavindanĩ kala wanengane ĩtangi na mashinĩ ya kũthambya ngalĩ kwa ngwatanĩo sya atwai ma mota sya bodaboda sokonĩ wa Makĩndũ ya kũmatetheesya kwĩyũkĩlya ũkwati mbeange, vala waweta kĩtumi kya mĩlati mingĩ kwĩkwa na iema kũtũnga ngalama kana kũtethya ene nthĩ nĩ kumana na kũema kũkonya ene nthĩ mbee wayo kwambĩĩw'a. Mũlei Mũlinge nĩevikĩte ku. Nĩ kavindanĩ kala ũkũnengelelya ĩtangi na mashinĩ ya car wash kwa ngwatanĩo ya Makĩndũ Boda Boda Sacco vala Mwelũ Mwandĩkũ waelesya kana mĩlati ya mwene nthĩ ĩkaĩla ethĩwa ene nthĩ makakonaw'a mbee wayo kwambĩĩa. Kwamba kwĩkala nthĩ na andũ maka decide makasya, ithyĩ twĩona vaa kwitũ Makĩndũ thĩna witũ nĩ mũna, naitũ twĩkala nthĩ tũimokĩlya na kĩu. Badala ya kũimakuĩa syĩndũ na mayĩkwĩtĩtye. Wĩthĩa nũmakuĩa maketha me nasyo. Kwoou kĩseo nĩ kwamba kwĩkala nthĩ na andũ, na andũ nĩmaendaa benchmarking, andũ nĩmekaa mindo, kũmbana, makamba ũmanya ithyĩ ta andũ ma Makĩndũ, iveti sya Makĩndũ, ala twĩthaa sokonĩ, nĩ kyaũ kĩla twenda nĩ kenda twĩkũ. Nũndũ patola wĩ Ngũũ tiw'o patola wĩ Kibwezi, patola wĩ Kibwezi East tiw'o wĩ Kĩlome. Inyw'ĩ nĩmaĩle ũneena nĩ kenda wĩthĩa tiũka twooka na kĩndũ metisye na mekwenda. Ndeto ila syakwata mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda sokonĩ wa Makĩndũ Richard Mũnyao, ũla ũthuthya ene nthĩ kwĩthĩwa maikwatana na kũseũvya ikundi ila matonya kũkwatwa mbau nasyo. Tũbilivĩte na kĩndũ kĩmwe, slogan yitũ yĩtawa uchumi bora, nguvu yetu. Uchumi bora, nguvu yetu. Uchumi bora, nguvu yetu. Na uchumi nĩw'o twenda ũkĩle, nĩ kenda naitũ twĩthe na kyaũ? Na nguvu. Kwoou kyama kitũ na leader, party leader witũ, vai mũndũ ũtesĩ Mike Mbuvi Sonko ũndũ ũtethasya. Kwoou tũkĩte mashinani na kĩla vandũ, twaĩtye tũkĩlye andũ maitũ nĩ kenda maisha maitũ methe me laisi. Ve andũ me sektanĩ ya bodaboda na nĩmendaa kwona mo no wĩa o mũndũ ayĩvũna ĩthi na ayĩmantha mbesa, aikĩta ũlũalũa kwona ndaingwa stage, ndaingwa ĩvia. Nĩmũtavya nesa, twakwatana nĩtũũnewe syĩndũ, lakini twetha tũtakwatanĩte nĩtũkwĩtha tũikwata hasara na tũikatetheka na tũikamanyĩka nithyĩ aũ na tũikamanyĩka twĩenda ata. Vala Richard Mũnyao aithuthya ateti kũtwaĩĩsya ũteti mĩsinginĩ ya maendeeo, ĩndĩ ti ngavana kana numangano wa mwaitũ ala matetheka na ikuu sokonĩ ũũ wa Makĩndũ. Menda atongoi ala me ivĩlanĩ kwĩkĩa kĩthito kũthũkũma ene nthĩ. Yu siasa ila nzeo nĩ kwĩka meko no ithi, na siasa sya kũka ũkasya kana wanengane mbesa na wathi. Mbesa isu tũnyusaa mauta na twĩsoma na tweka ata, lakini ũkeka ũndũ ĩsyĩtwa yu yĩkakĩlekya yĩvutĩka tũkayĩandĩkĩĩa. Na tũendee ũu mpaka kũ mwiso, tũkũsavotiĩte mũndũ ũla waũngama naitũ na atwĩka ũndũ tũwene na tũkawona. Na ithyĩ ta bodaboda sya Makĩndũ, ona twanewe kĩndũ, tũyĩsaa ũtaa na tũyĩsaa ũvia vandũ kĩtũaa vu. Ona syĩndũ ila twanengetwe tene county government yambĩa twĩthoo nasyo o itũtethya. Tĩkaalya kwona o mapato ma maendeeo, nũndũ itaa no kwona ũndũ siũlũkĩte. Ithyĩ wĩthĩa mapato maendeeo maitũ matũlatũla. Ĩĩ, ithyĩ thĩna witũ nĩtĩnatheleilwe vyũ. Ĩĩ, wethĩa ona itaa no nthei, ĩndĩ tĩkwona o kaĩndũ katũkĩlya tasya nũseo. Tĩkĩsa ũlika project-inĩ ila ingĩ, tambe kũkĩlw'a vaa tũũngame, nũndũ ũũngami waitũ no vaa ndaanĩ. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũtaanĩsya na maũvoo asu ma kĩmũlei mũlinge nĩ kana ene nthĩ ala mekonasya na ũthũkũmi wa ũkanganĩ nĩmalalamĩka vanene kũlea kũkonw'a ũndũ vaĩlĩte mĩlatĩnĩ ya kĩũkwati ya ũkanganĩ, ũndũ ũla meweta kana nũmatũngĩte ĩtina nzikayonĩ syoo sya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma ũkanganĩ. Ũũ mbũka ĩkomanonĩ ya kelĩ na ĩla yĩvanĩĩte kũmakũnĩa andĩki ma maũvoo kaũndĩnĩ sya kĩsũanĩ nĩ kana kũkomana na atei ma makũyũ, makundi ma kũsũvĩa ũkanga na ene ianda me kĩvathũkany'o nĩ kana kũmanya myanya na maũthũkũmi kĩvathũkany'o ma ũkanganĩ. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Ene nthĩ aa maineena ĩkomanonĩ ya kelĩ ya ũneenany'a na aandĩki ma maũvoo kũkonĩa kwaĩlw'a kwa mawĩthyũlũlũko ma ũkanganĩ nĩmaelesya kana namba nene ya ene nthĩ nĩmethĩĩtwe maivũthĩĩsya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ma ũkanganĩ. Kwa sababu isipohifadhiwa, vile vizazi vinavyokuja havitaweza kujua nini kinafanyika. Juzi tu tulikuwa tukishughulikia swala la nguva, na tulizunguka tukapata wazee ambao walitupatia information muhimu sana kuhusiana na nguva. Information ambayo haiko katika madaftari, haiko katika makavazi. Ene ianda kĩvathũkany'o yu nĩmaumya wĩto kwĩ ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmasũvĩa mawĩthyũlũlũko na syũmbe sya kĩw'ũnĩ, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsoanĩ nũũnĩka vanene nĩ ũkwati wa ũkanganĩ. Kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mwananchi wa Kenya anayo haki kikatiba kulinda na kutunza mazingira na kuishi katika mazingira safi. Hizi ni sababu tu mojawapo ambazo zimetuleta sisi hapa kusherekea siku hii ya kuwa jamii wenyewe wanaweza kuamua kulinda rasilimali yao. Ambao unasaidia wanajasiriamali katika maeneo ama kaunti za Coast, the five counties, excluding Taita Taveta. Na our mandate is to empower and capacity build 15,000 young women and men to build thriving enterprises in the blue economy. O na ũu wĩ o vo, makundi kĩvathũkany'o na ala mekonasya na kũsũvĩa ũkanga nĩmaelesya kana kwa kĩlungu kĩasa nĩmethĩĩtwe mate kũtambũlĩka na kũlea kũtetheka kĩũkwati, maikũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana kũmakwata mbau. Yataweza kupeperushwa na sehemu zote zile ziweze kutambua shirika la hili la kijamii, kwa sababu miradi yote tulionayo ama projekti zote tunazozifanya, hii ndio ya kwanza kabisa dunia nzima kwa tourism, kwa projekti zote za utalii. Lakini utakuta ya kwamba sisi wanajamii ndio tunasimama, tuna elimu zote za marine, lakini serikali inaenda direct kwa BMU. Yale malengo hasa ya zile CBOs za kuconserve marine area hawajazitambua, na sisi ndo ambao tunalinda mfuo wa bahari, tunatengeza corals kwa kuleta uhai wa baharini. Mwanzo tu niseme ni shukurani kubwa kwa siku ya leo kuweza kuwa hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba sauti ya wana BMU ama pia ya wanajamii imenaswa katika yale mambo ambayo wanayafanya kule baharini. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto ethĩĩtwe aiweta ta wĩkĩte maendeeo matonya kũmũtũnga ũtongoinĩ 2027. We nũkwĩtĩkĩlana nake? Ũmwe akasya Ruto ekĩte kũweta no ndatethetye. Nĩ Luke Mololo kuma Kĩng'atũanĩ kũya Kaewa. Ũngĩ akasya aiee, Ruto vai maendeeo wĩkĩte 2027 no mũsyĩ na no one term. Ũsu nĩ Manzoni kuma Kalawani. Ũngĩ akasya nĩ Kĩlĩo Kĩsomi kuma Ndalanĩ Syokithobe location. Ruto ona nĩ ta wenũkie, vu vai ũtongoi, akenũka tene tene. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa ĩngĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo makonetye mathaũ, na tũtaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ tũisisya maũsũngĩo ala ũkwĩthĩwa ũtũmĩte. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 5 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 5 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 7 twĩ Kitui Redcar Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 8 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya NEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 01 11 66 09 41 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Wazi mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩwĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mutua, wĩna ĩvinda ĩmbĩta kuzo na ta kĩthĩo tũikatĩ na ũvanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala mũnene wa timu ya kũthũima maũndũ makonanĩtye na mawĩyũmbanĩsyo ma mathaũ ma AFCON, Djibril Dior kuma nzamanĩ ya CAF vaa nthĩ ya Kenya, ũtambũkĩte vaa nthĩ ya Kenya kũthũima ũndũ maũndũ maendee. Solomon Mwoki nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. Na ĩndĩ tũtiane na livoti ĩsu na tũililya mathaũ ma Kenya Premier League ala methĩwa maikinywa mũthenyanĩ wa ũnĩ vala imwana sya Shabana makathaũka na imwana sya Ulinzi Stars kwambĩlĩlya saa 8 sya mũthenya. Saa 10:15 imwana sya FC Leopards makathaũkya imwana sya Mara Sugar. Wakyumwa mathaũ asu makaendeea na ũkinywa vala kwambĩlĩlya saa 7 Mathare United makathaũkya APS Bomet. Saa 8 sya mũthenya Kariobangi Sharks mekiane mbwanĩ na imwana sya Nairobi United. Saa 9 sya mũthenya Murang'a Seal makethĩwa maikatina na imwana sya Kakamega Homeboyz, na saa 9 sya mũthenya o masaanĩ asu Tusker FC methiane na imwana sya Bidco United. Saa 9:15 sya mũthenya, imwana sya KCB ikekiana mbwanĩ na imwana sya Bandari. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtwĩtye wĩkĩo nũndũ wa ũvĩtũkani wa wasya na visa ĩũlũ wa maũvoo makonanĩtye na mũtongoi wa timu ya CAF kũtambũka vaa nthĩ ya Kenya kũthũima ũndũ maũndũ maendee ĩũlũ wa kĩwanza. Tũtiane na livoti ĩsu na ĩndĩ tũivũĩla ndeke, tũthi yalatanĩ ya Ũlaya, vala mathaũ ma lingi ya Premier nthĩ ya England methĩwa maikinywa kwambĩlĩlya mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na nĩ kana imwana sya Fulham sikethĩe ithũkĩtye imwana sya Bournemouth, Chelsea namo makathaũka na imwana sya Liverpool, Brighton namo makathokya imwana sya Wolverhampton. Mwendei wa Wolves, imwana sya Manchester City ikethĩwa ithũkĩtye imwana sya Brentford, Sunderland namo mathaũke na imwana sya Manchester United. Wakyumwa mathaũ asu makaendeea na ũkinywa vala imwana sya Burnley ikathaũkya imwana sya Aston Villa, Crystal Palace mathaũke na imwana sya Everton, Nottingham Forest ĩtina wa kũkũna imwana sya Chelsea mbao 3-1, makomane na imwana sya Newcastle United. West Ham United me mũsyĩ meĩta The Hammers, makethĩwa maikomana na The Gunners. Wendei wa Arsenal nĩ thaũ ĩla ĩlaĩw'e nĩ mashambiki aingĩ ma mũvĩla wa maũ. Aingĩ mayasya kana West Ham United nĩ ĩmwe katĩ wa timu ila sitonya ũthotheea kumw'a ĩthunya ĩkanyw'anĩ kwa imwana sya Arsenal. Nĩ thaũ ĩkathaũkwa mũthenyanĩ wa Wakyumwa. Na ĩndĩ ĩtina wa ũvũĩla yalatanĩ ya Ũlaya, nĩtwasyokethya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa yitũ ya walany'o wa maũndũ ma mathaũ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wendeew'a wĩmbĩta Kuzu. Ta kĩthĩo, tũkatina o vanini, tũkethĩana mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi kĩwanzanĩ, tũkatine o vanini. Kwa oyu nũtia mokonĩ make Mbeti Mwanya mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo. Kuma va nĩ kũendeea kĩwĩoo kĩathime. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũatĩanĩa naitũ tũyĩũnengelelya maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, saa 3 syaũngama, nĩtũũsyokethya ĩngĩ tũũnengelelye maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye. Sharon Ndinda no andetheesya kũũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanie. Nĩ Nĩ na ũkethya na na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ, kaũntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu. Mbua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 22. Kaũntinĩ ya Makueni kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa matu. Sua ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28. Kaũntinĩ ya Kitui kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kaũntinĩ Ilovi kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa mbua, nũndũ ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Na mũthya, kaũntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua, matu ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 24. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.